Añí amanaccé aijja kessú onorá tamam mozlum Rohingya zatir muúntu kessú hotá rakíyum. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mor tamam mozlum Rohingya zati, mor ma baf báiyain, mor murubbi ekram, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji ze kessú niki hotá hoót así, hotá hoói zar. Añára hotá hoón mani nizor ma baforé duwá bákka óibolla buli no, nize soli faribólla buli endilla gorí hotáre rakí di no. Tuáñr edde añár cándigan ojut táibolla buli hámic kom de asé, nizor kimoti cómottú de asé aiyóre onoráre edde ocánti gorí. Onoráre edde añí ocánti gorát así, zattú niki ocánti gorí fán lagé eriya. Tóile aiyó asól hotá hoibólla ziyán asé yían hoói zaigói. Tóile Arkanor zobinor mazé, Arkanor zobinor azadi aibólla, Arkanor zobinor mazé cánti aibólla, dolot bonwala ówa no foribó, fucáwala ówa no foribó, endilla karwala ówa no foribó. Tuáñttú zodi Arkanor zobinor azadi cánti saá foredde óite gile tuáñr hók roté ham ódde híntun zeddúr faro héddur Arkanor zobinolla tuáñr thaim táiti de asé tuñí adai gorát táita. Tuñí ekkán endilla cómor entezar ói táikko. Héndilla personal laifot becá beci fúnidde así, nizor hane fúnidde asé. Tóile ze maincé niki héndilla añára ekkán kamiyabi óile, fucá kessú óile añára saái zaiyum. ARSA-re, Arkan Rohingya Salvation Army-re, Arkanor zobinor hédmot gorí zaiyum. Allaye tuáñre yá zettók goré no far, sármeyó goré no faibó. Kiyá tuñí duniyar e cómot fori giyói de, tuñí duniyar karot fori giyói de, Allar dinor supar karor mazé no foró. Te tuñí zodi Allar dinor supar kar fade híyan zodi biccác tuáñr bútore táito, tuáñr imanot táito. Tóile mor báiyain, tuáñrar hálali hamanittún tuáñra de asé Arkanor zobinor sáijjore gorí zaita, freedom fighter ARSA, Arkan Rohingya Salvation Army-re sáijjo modot ókkol gorí zaita. Te Allah de asé tuáñrar yíanottún konjur raikké, tuáñrar imanor konjur de híyanolla buli. Tóile acá gorí di onorá ze cómogan niki faiyó onorá Rohingya zati, e cómoganore sóiyi sáte onorár hók ókkol Arkanor zobinor sáte adai goríba buli. Ze olfo thaimor mazé añárar Arkanor zobinore añárar Rohingya zatittú de asé azad gorí fara foribó, ze cómogan niki añáráttu ehón guzori zargói. Yar age age beci dhílla ocánti ókkol, beci dhílla perecani ókkol, one edde añár laifor mazé, Rohingya zatir laifor mazé guzori giyé goi. Tóile ehón ekkán amol, cúndoijja amol, yían de asé zindigi bosór no táibo, yíanore añára ziyán niki Arkanor zobinor siyasot asé, yíanore forjet banaiyare, yíanore uggúa héndilla befaicca buziyare, héndilla añára de asé e hálotolla boi no tákiyum, zin niki baár decót así de murubbi hozorot ókkol eriya. Thaim yíanor mazé zendilla gorí niki Arkanor zobinor mehénotore gorá forer, endilla gorí añára tamam Rohingya zatittú mehénotore gorí za foribó. Tóile Arkanor zobinor mazé ehón mehénot aiccé de, Arkanor zobinor ehón siyasot aiccé de, Arkanor zobinor mazé ziyán fare híyan azad gorá foribó. Ziyán fare híyan azad gorí fara foribó. Tóile añí aró yíantu e hotá inor uore zikir goijjum. Añárar Arkanor zobinor mazé Rohingya zonomor fighter 14,000, 12,000 foijjonto fighter asé de. Tóile inor hánar ration, inor háiddo añárar Rohingya zatottún fucá diya foribó, zetodin foijjonto Arkanor zobinor azad no. Tóile añí edde one zodi yíanor mazé borfur mehénot gorí giyé de, nizor hók buziyare adai gorí giyé de óite gile, incállah añí acá gorí de sárme thaim onoró hosúri, siyasotoró hosúri. Tóile one edde añár hók ziyán niki adai gorá forer, Arkanor zobinor sáte, freedom fighter Arkan Rohingya Salvation Armyr sáte e hókore onorá joldi joldi adai gorát táko, ze onorár ham ki boinné de, ham yíanoré de asé koumor sárme de asé furaiyaré aní do. Tóile yían de asé long time, aró muúntu 10 bosór boi táki de hálot no, muúntu 10 bosórolla boi tákiyum de híyan siyasot hondilla ói zaibói de, yíanoré de asé añára de asé buzíbolla cesta goríyum. Tóile ehón ziín niki fighter ókkol asé, fighter inore añára keéngorí añárar hálali hamanittún añára keéngorí tarare hána hábai fariyúm de, tarare házai fariyúm de, tarare strong wala banai fariyúm de, endilla kucíc yián añára hár fokte zone rakíyaré añára Arkanor zobinor mazé modot gorí. Ar añárar freedom fighter, ARSA Arakan Rohingya Salvation Armyr kiyadot inottúno yíanoré zendilla gorí mehénot gorá foré, héndilla gorí mehénot gorá foribó. Yar age age ziyán niki mehénot goijjílam, ziyán niki mehénot goijjó, uánttu uggúa, yíantu duwá, yíantu tinnúa, ziín niki mehénot goijjíl, híba héndilla torikat accíl. Ehónor torika óilde héndilla añára bekkúlum miliyaré, añára fáitar bekkúlum miliyaré, hondilla goríyaré zalem Buddhis ibáre fúra zade ek thaimor mazé, hon októt, hon cómor mazé añárattún fáit goittó lama foribó dé, zalem Buddhis ibáre fúraitó lama foribó dé. Ibá ki fozoror thaim, ibá ki asóror thaim, ibá ki biyalor thaim. Tóile zalem Buddhis ibáye nicá háiyaré raite rait bór fori táke, tóile binna 7ta, 10ta, 12 baze tará gúmottu uçé dé. Fozoror nomás fori añára Allar nam loiyaré ze tarikor mazé ze zaga anor dóriyum, héndilla hé zagagan añárattú hótom gorí fara foribó. Arkanor zobinor siyasot ehón héndilla. Tóile ARSAlla thiañ de bóli, ARSAr zimmadar boinné bóli, ibá ki gorér, ki nogorér, yián siní nofariyaré, ar híba sáfai dile óibo né, ó mor Rohingya zat ókkol. ARSAr abar ibá ARSAr zimmadar héngori fura tonzimor uore ethék goille óibo né, no, aññí héndilla ethék gorí dé no. Tóile ARSAlla thiañ diyaré, ARSAlla fucá diyaré, fucá di daháiyaré, tóile uggúa zibá niki héndilla social media mazé awaz de, awaz de, gurúfor sáte mate, tóile híte gurúfor zimmadar boniyaré, gurúfor sáte mate, hítar ator mazé asé, dalalite asé, edún thiañ de, edún thiañ de, tóile híyanor sáte hítare sáfaiyaré rai den, yián Rohingya koumor ham gorá óinni añár hálot óilde híba añár bafuk. Tóile añálla bóli añár bafor dé ducmon. Aññí hotá hoiyúm de hínor mazé añár baforé dé ducmon banai. Añár maa baforé dé ducmon banai. Onorár kiyalot edde fiyalot aññí emon accá ducmon óit fari. Aññí emon accá ducmon óit fari kiyá, hókkan hoi diyé tolla, sóigan hoi diyé tolla, sóigan loiyaré hámic kom táki diyé tolla, sóiganor sáte moza ki de, tita ki de. Yián buzí faribólla bóli aññí hámic kom de asé sóigan, héndilla social mediar mazé aiyaré nizor koumor sáte hoóir. Tóile añár hotá onorá buzí faron né hoitó nofarmor. Te añár hotá hoór mazé honókkan biyadofi hoós de óite gile onorá tamam Rohingya zate maf gorí diba. Asóle e hotá yián sóigan de híyanoré buzíbolla cesta goríba. Héndilla mesal dóro, uggúa WhatsApp gurúfor mazé falana dalale human traffic gorédde manúic íte thiañ hodún de, ó falanaye ARSAre peng gorér, falanaye ARSAre thiañ der. Tuáñra sóiya héngori dahá de óite gile íte koumor sóigan buzí de de, íte nizor ekkán faida hásil goríbolla bóli fucáre dóiya bóla. Te acá gorí añár kessú. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, yián tu uggúa maiyafua sósiya. Ji, maiyafua ibá ki hoódde onorá fúni sósai. Fúnadde héndilla beca beci baiyain ókkol dekómor. Ibár hotá inoré fúnaiyaré social media mazé agagura leder feder goille noóibo, fet fetta zor mazé de asé, héndilla ki hoitám. Toi añárar zibá niki Ustad Háled sáf asé, Ustad Háled sáfore edda gottú di, maiyafua ibáre edda gottú di, ar héndilla video ókkol banaódde, hín añáttu ar ham nofálla. Tóile aññí e hotá yián hoiyúm de tamam kemp bacindar zin niki siyasotdan ókkol asó, maiyafua ibáye kiyólla héndilla hálotore banadde, kiyólla héndilla hálotore gorédde. Íbar beçaiye Solim hoódde íbaye muk fáçi di baade ar zonoré bazai di, tóile héndilla uggúa fuaye híbar zíyore ligiyói, híbar zíyore ligiyói de, zíye de asé nize baade hoói aiccé, híbar falok zí buli hoiyaré, íbar háte baf buli hoiyaré, héndilla hoiyaré hoói aiccé, zíye nize baade issú diyaré hoiyaré aiccé. Tóile tui Ustad Háled sáfottún ki insáf sodde? Tor insáf gorí dibolla no. Tamam koumor hókor sáte lori uiththé de, íba tuáñrar insáf goríbolla buli uiththé de no. Íba tuáñrar insáf goríbolla buli, tuáñra hénki ókkolor, maiki ókkolor insáf goríbolla buli, ziyót sá híyot mazé matibolla buli, ítara tonzimor kaidim boinné de no. Tui héndilla añárar Sikawan Ustad Háled sáfor femilire de asé héndilla giya goríyaré héndilla gorí hotá hoódde. E maiyafua, bono zagói. Tor zíye hotá hoiyé de, ín fúniyaré hotá hoiyé de, tor zíye nize baade issú diyé de, íba tor zí tor baf, tui zibá ehón biya goijjós, híbar zi no bóle, híbattú zibáre cánti laiggé, e tor homot de. Tóile tor zíyottún ze fuabáre gom laiggé, ze fuabár sáte zindigi guzarilé, híbar zindigigán cánti dikké, híbaye hé morotfuabále dáiye goi buli hoi, hé morotfuabále giyé buli hoi, nize baze issú diyaré hoi aiccé. Nize baze tor zíye ekrar gorí di aiccé. Tóile tui éçe Ustad Háled sábor kiyólla makor, tóile tor uth ziyán niki fári di felaiyé, ín dase oinno maincé héndilla ite faitte, ite faitte, engori aré ki kaháni goittó sodde? Kiyólla goródde héndilla? Tóu tuáñrar dil háinki táinki liyaré héndilla insaf goríbolla, héndilla hálot matibolla, freedom fighter boinné de no, héndilla general boinné de no, na? Tóile refugee camp bacinda zedún niki siyasotdan ókkol asó, héndilla maiyafuain ínoré rukíbolla héndilla siyasi ofisar ókkolóre onora ínoré loiyaré dase somadan goró, héndilla abas no tulíbolla. Rohingya koumor bútore zodi tuáñra héndilla abas tulíya zodi asó de óite gile, tuáñra dilla háinki ókkol zodi héndilla hálot ókkol goró de óite gile, ar héndilla hodún maincóre hotá hoiyúm de, hoçé Ustad Háled sáb, hoçé háinki uggwáre muúntu diyaré onora héndilla video ókkol banor. Kiyólla goródde héndilla, tuáñra héndilla hálot kiyólla goródde? Tóile tuáñr elómor juab, tuñí elómor juab fán koumor sáte dibolla toiyar táiba, tóile yíanor mazé kamiyabi asé de. Añárar Ustad Háled sábor fotore di, híbar fotore diyaré, tuáñra héndilla, héndilla, héndilla hálot kiyólla goródde, íba uggwá, híbar hotáttu no buzór, híbar cókolottú no buzór, íba uggwá zalemi háinki de yían, zalemi hosbi de yían, fet fetta gorór magi de yían,